Фӏэхъус гуапэ псоми фызох. Телелъэмыж нэтыным фыкъеблагъэ. Моуэ мыбдежым зэ зыгуэрэ. Иджыри зэ фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ жызоӏэр. Ди интернетым зэзэмызэ мыпхуэдэхэр къыдещӏэр. Телелъэмыж нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Фэ фи псэлъэгъур Емуз Баязытщ. Дэ ныщхьэбэ хьэщӏэ лъапӏэ диӏэщ. Ар ди хэкужь Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыщ сурэтыщӏ ӏэзэ, адыгэ артист, щӏэныгъэлӏ Къэрмокъуэ Аслъэн. Зиусхьэн Къэрмокъуэ Аслъэн, къеблагъэ. Уи благъэ куэд ухъу, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Дауэ щыт? Уей, дымыӏей хъарзынэм, тэмэм, фэ дауэ фыщытхэ? Упсэу, упсэу, дэри хъунущ, хъарзынэщ. Ди нэтынеплъхэр тӏэкӏу зэпэдгъэплъауэ щытым, къытхуэвгъэгъу яжыдоӏэр. Адэкӏэ хуэм цӏыкӏуурэ щӏэддзэнщ. Аслъэн, зэман хэпхыу укъызэрытхуеблэгъамкӏэ, си къуэш, фӏыщӏэ гуапэ пхудощӏ, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Мыдрейуэ мыпхуэдэу щӏэддзэнт, Аслъэн, хъуну щытым тӏэкӏу ди нэтынеплъхэм закъебгъэцӏыхуам, моуэ уи биографием тӏэкӏу и гугъу пщӏам ди гуапэ хъунут. Жысӏэнщ си биографиери. Сэ Зэрыкъуэ къуажэм сыкъыщалъхуащ илъэс хыщӏ ипэкӏэ. А къуажэ дыдэм сыщеджащ, еджэныр къэзухри, армэм сыкӏуащ. Псори зэрыкӏуэм хуэдэу а зэманым псори армэм кӏуэуэ щыта. Армэ нэужьым итӏанэ сурэтыщӏу еджэну сыщӏэтӏысхьэри, Владикавказ ди гъунэгъум, дэ Налшык пэгъунэгъуу Владикавказ жери къалэ щыӏэщ, абы художникхэр щеджэу ауэдэ еджапӏэ дэтти, абы сыщеджауэ щытащ. Сэ сызыхуеджар дизайнрат сэ сызыхуеджар, ауэ хуэмурэ сылажьэурэ сурэт щӏын сыхыхьэри, сыхэмыкӏыжыфу сурэт щӏын сыкъыхэнауэ иджыри къэс сыхэтщ. Ара си хъыбарыр кӏэщӏу ауэдэу зэрыщытыр. Упсэу, упсэу, упсэу. Нтӏэ, фӏыуэ моуэ томыубыдауэ апхуэдэу укъэкӏуа сурэтыщӏым, ара дизайн сызыхуейр жыпӏа? Сызыхуеджар дизайнт, ауэ дизайным сылэжьа сэ куэдрэ. Дизайным сылажьэурэ хуэм-хуэмурэ сурэт щӏынми сыхуеджат сэ, дауикӏ, ауэ срилажьэтэкъым. Иужькӏэ мис ауэдэурэ сурэт щӏыныр сфӏэгъэщӏэгъуэн хъури, абы сыхыхьэжри, иджы сурэтыщӏ, сурэтыщӏу солажьэ, нэгъуэщӏ зыри ӏуэху зезмыхуэу. Фӏей, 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 Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Нтӏэ, сурэтыщӏ ухъуну дауэ къызэрыхэпхар, дэнэ уигу къыщыкӏар ар? Зыгуэрым уеплъу уехъуэпсауэ ара е уи унагъуэм, уи адэ-уи анэм утрагъэгушхуауэ ара? Илъэс дапщэм уитт сурэтыщӏ апхуэдэу къыщыхэпхам? Куэд ищӏащ ар, ауэдэу зэрыхъурэ. Сыцӏыкӏунитӏу ди гъунэгъум, ди гъунэгъу фызыжьым бжьын иблэт, бжьын. Бжьын яблу щыта япэм. Нтӏэ. Башым, башым бжьын, бжьыныр блауэ ауэдэу зэрахьэу щыта. Ауэдэу ди гъунэгъу фызыжьым бжьын иблу щысти, а бжьын иблар сурэту стхауэ щыта япэ дыдэу. Ар сощӏэж фӏы дыдэу. Иджыри диӏэж си гугъэщ ар. Апщыгъуэ сщӏауэ щыта сурэт. Ауэдэу къезгъэжьауэра сэ сурэт щӏын. Бжьын бла жыхуиӏэра япэу сщӏар. Нтӏэ, нтӏэ, уей, ди анэхэм яблу щытам апхуэдэ дощӏэ. Нтӏэ. Ауэдурэ къежьэри. Мыбы совет зэманым щыгъуэ сурэтыщӏыр ар ӏэщӏагъэфӏу ябжу щыта, ӏэщӏагъэ лъэщу ябжу щыта. Псом яхузэфӏэмыкӏыу талант гуэр уиӏэн хуейуэ ябжт. Сытми, ауэдурэ сурэт щӏынкӏэ зы щӏыпӏэм деж сыкъыщыхэщ хуэдэурэ си адэ-си анэм еджакӏуэ сагъэкӏуа. Уэ къыпхэкӏынур ара хъунщи, кӏуэи еджэ жари сагъэкӏуати, дизайнеру седжа, дизайнер нэхъ къащтэти. Итӏанэ къэхъуахэр иужькӏэ вжесӏэжынут ар. Си ныбжьэгъур си гъусэу Америкэм дыкӏуэн хуейт выставкэ тщӏыну. Художникхэм я лэжьыгъэр къэдгъэлъэгъуэн хуейуэ Америкэм дыкӏуэн хуейти, сэ зыри сурэт сщӏауэ сиӏэтэкъым. Куэд щӏауэ сурэт сымыщӏыжу ауэдэу дизайнеру сылажьэти, ди лэжьыгъэр Америкэм къэдгъэлъэгъуэнущи, сурэт зытӏущ умыщӏу хъунукъым, жери си ныбжьэгъум. Абы и фӏыгъэкӏэ аргуэру къезгъэжьэжа сурэт щӏыныр. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, иужьрей зэманым сурэтыщӏ сыхъуауэра загъумэ, япэм илъэс илъэсипщӏ ипэкӏэ, илъэс пщыкӏутху ипэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ауэдизу сурэт щӏыным ауэдизу тезгъэчыныхьу щытакъым а зэманхэм. Ауэ мы ди тхыдэми сфӏэгъэщӏэгъуэну, нартхэри сфӏэгъэщӏэгъуэну абыхэм теухуауэ тхылъ седжами, зыгуэр щӏэуэ зэзгъэщӏами, ар сурэту сщӏыжурэ, мис апхуэдэурэ нобэрей махуэм сыкъэса сурэтыщӏ сыхъуауэ. Пэжыр жыпӏэмэ, ӏеищэу сыхуейуэ щытауэ си гугъэкъым сэ щыцӏыкӏум щыгъуэ сурэтыщӏ сыхъуну. Адрей сурэтыщӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, ар зэрыцӏыкӏу лъандэрэ я гум илът, мураду яӏэт сурэтыщӏ хъуну. Сэ ауэдэ мурад зэи сиӏауэ сщӏэжкъым, ауэ гъащӏэм мис абы сыхуишат. Уи макъыр тӏэкӏу зэпыуда хуэдэу хъуащ. Нтӏэ, а бжьын блам и сурэтыр щыпщӏам илъэс дапщэ уиту жыпӏат? Абы щыгъуэ илъэсищ сыхъу си гугъэт, илъэсищ е плӏы сыхъу си гугъэт. Пэжуи? Уей, ар тӏэкӏу пасэуэ щӏэбдзатэм, машаллахьу. Уей, жьыуэ щӏэздзам, жьыуэ. Фӏыӏейм, фӏыӏейм. Илъэсищыр сыт, ауэ къекӏухьу хуежьа къудей, илъэситӏым къекӏухь сабийм. Нтӏэ, мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт, Аслъэн. Сурэт пщӏын щхьэкӏэ, сурэтыщӏ ухъун щхьэкӏэ, сыт узыхуэныкъуэр? Сыт хуэдэ талант уиӏэн хуейр? Уэ илъэсищым мобы щыщӏэбдзакӏэ талантышхуэ уиӏэу къыщӏэкӏынут. Сыт жыпӏэн абы теухуауэ? Пэжым ухуеймэ, сщӏэкъым ар абы и жэуапыр, ауэ си гугъэмкӏэ сурэтыщӏу хъуну хуей цӏыхум талантым нэмыщӏкӏи нэгъуэщӏ зыгуэрхэри хэлъын хуей. Сурэтыщӏу ущытыну фӏы дыдэ сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ущхьэхуитщ, уэ уи щхьэ и унафэ уэ езым бощӏыж, зыри Уэ зыми жаӏэм уемыдаӏуэу уэ узыхуей дыдэр пщӏэуэ дунейм утетыну ухуитщ, абыкӏэ фӏыщ сурэтыщӏыр, ауэ жыӏэмыдаӏуэу ауэ сытми удэткӏэ сурэтыщӏ ухъунукъым, улэжьэн хуей зэпымычу умылажьэмэ, талантышхуэ уиӏэми, умылажьэмэ, талант узэриӏэри кӏуэдыжыну. Уиӏаи уимыӏаи жыхуаӏэм хуэдэу. Псоми сэ си гугъэмкӏэ дэтхэнэ ӏэщӏагъэми сыт хуэдэ ӏуэхуми лэжьыгъэрауэ къыщӏэкӏыну нэхъапэ. Улажьэмэ, талант уиӏэми къэпщӏэнщ, уимыӏэми къэпщӏэнщ. Умылажьэмэ, уэ ари къомыщӏэнкӏэ хъуну. Ауэ фӏыщ, зы лъэныкъуэкӏэ фӏыщ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи ӏей гуэрхэри хэлъу жыпӏэ хъунщ, ауэ укъызэупщӏмэ, итӏанэ бжесӏэнщ ари. Уей, сыноупщӏыну, нтӏэ, мис сыт ӏей гуэру хэлъу къыпщыхъур? Ар сэ, сэ псори фӏы защӏэу къысщыхъутэкъым, сурэт щӏыныр ӏейуэ сэ хэсщӏыкӏ щыӏэкъым, ауэ ӏейуэ сфӏэдахэу, цӏыхур щӏэх дихьэхыу ахуэдэу пӏэрэ жызоӏэри. Нтӏэ, абы ӏейуэ хэлъыр жыпӏэурэ укъызэупщӏураӏэ? Нтӏэ. ӏей дыдэуи, ауэдэу ӏей дыдэуи жысӏэфынкъым ар, ауэ нетӏэ зэрыжысӏащи, уэ уи щхьэ ухуитыжу дунейм утетуращи, уи ӏуэхур хъуами мыхъуами, уэра езыр зи ӏуэхужыр. Нэгъуэщӏ лэжьапӏэ гуэр ущылажьэмэ, зыщӏыпӏэ уӏутмэ, зыгуэрым ухуэлажьэмэ, мыхъумэ, зыгуэрым теплъхьэ хъуну. Мес мобы псалъэм папщӏэ нывэ къысхуишатэкъыми, нывэ къалэ сщӏакъым, е мор моуэду хъуати, щӏэзмыщӏар аращ жыпӏэ хъуну. Ауэ сурэтыщӏым дей псори уэра зэпхыжари, зыгуэр мыхъуами, пщӏар мыхъуами, хъуами, уэра зыри зыми теплъхьэфынукъым. Къуаншэри уэра, захуэри уэра сытым дей. Иджы сурэтыщӏу ущылажьэкӏэ сурэт пщӏахэр ар абыкӏэ урипсэууэ щытмэ, ар ящэхуу, абыкӏэ урипсэуну ущыгугъыу усурэтыщӏмэ, ар зы лъэныкъуэ. Ауэ нэгъуэщӏ лэжьапӏэ уиӏэу сурэт пщӏыныр ар уи зэш требгъэуу ауэдэу уиӏэмэ, фӏы дыдэ. Сэ си дежкӏэ сурэт щӏыныр зэш тегъэукъым. Сурэт щӏынымкӏэ срилажьэуращ, абыкӏэ срипсэуращ, ара сэ си къэзлэжьрамэ, абыкӏэ къэзлэжьуращи, сэ сурэт ямыщэхун е зыри зыхуэмеин сщӏы хъунукъым. Зыгуэр хуейуэ щытын хуей сурэт сэ сщӏын. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, зэ мис а сурэтыщӏу хъуну хуей цӏыхур сытым дей игу илъын хуейщ ар. Уэ пщӏа лэжьыгъэр хъуауэду щытын хуей, хъуауэду щымытмэ, зыми ищэхунукъым, зыми имыщэхумэ, уэ узэрыпсэун бгъуэтынукъым. Мис а зымкӏэ сурэтыщӏым и ӏуэхур а зы закъуэр ӏейуэ хэлъщ. Ар сыгушыӏэу жысӏэура, дауикӏ, ар къыбгурыӏуа хъун сызэрыгушыӏар. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэ, упсэу. Нтӏэ, псалъэм папщӏэ, сурэт щыпщӏкӏэ информацэ куэд ухуей хъурэ? Итӏанэ ӏэмэпсымэ куэд ӏей зефхьэрэ? Сэ сщӏэ дэӏэпыкъуэгъу уиӏэн хуейуэ, апхуэдэу куэд пыщӏауэ щыт. Ар зэрыщытрэ щӏэныгъэ куэди уиӏэн хуейуэ къыщӏэкӏынущ абы. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, псалъэм папщӏэ, шы Шым и сурэт бощӏ псалъэм папщӏэ. Шым зыри хомыщӏыкӏыу шым и сурэт пхуэщӏынукъым, шым и кӏуэкӏэр, и увыкӏэр, и породэр. Куэд хэпщӏыкӏын хуейщ шым. Псалъэм папщӏэ, е цӏыхум и блэкӏа лъэхъэнэхэм щыщ цӏыхухэм я сурэт пщӏымэ, абы и фащэри, и ӏэщэри, и пыӏэри, кӏэщӏу жыпӏэм псори зэрыщытын хуейм хуэдэу пщӏын хуейщи, ар зэрыщытауэ щытар пщӏэн хуей. Ар умыщӏэу Зыгуэру зэрыхъум хуэдэу пщӏымэ, зыгуэри къыпщыдыхьэшхын, ауани укъащӏынщ. Куэдым хэпщӏыкӏыу щытын хуей сурэт пщӏын щхьэкӏэ. Псэущхьэми, цӏыхуми, фащэми, псоми, псоми пщӏы сурэтым елъытауэ. ӏэмэпсымэкӏэ куэд ухуэмей уэри, ӏэмэпсымэ псалъэм папщӏэ. Кино тезыхыр ӏэмэпсымэ куэд хуейщ, абы актерхэр игъэлэжьэн хуейщ, режиссерымэ жысӏэура, сценарист хуейщ, ӏэджэ хуей кином, псалъэм папщӏэ. Ауэ артист, сурэт зыщӏ, сурэтыщӏ артистыр ар зыхуейр а зэрылэжьэн тӏэкӏу, ӏэмэпсымэ тӏэкӏур, езым и щхьэри, идеер, ар иӏэмэ, абыкӏэ ирокъу сурэтыщӏыр. Уэри гъэщӏэгъуэну ар, нтӏэ, сурэтыщӏыр икӏи артист, икӏи щӏэныгъэлӏщ, икӏи тхакӏуэщ сэ сщӏэмуэрэ. Нтӏэ, псалъэм папщӏэ, мыр сэ сытым деи сигу къокӏыр пщӏэрэ? Сурэт щыпщӏкӏэ усакӏуэхэм хуэдэу гупсысэ гуэрхэм ӏейуэ ухилъафэу, сэ сщӏэрэ, Хьэш Сэфарбий дунейм ехыжа сфӏощӏ, си гугъэмкӏэ, дунейм ехыжам ахърэт нэху Тхьэм кърит, псэууэ щытым Алыхьым куэдрэ игъэпсэу, игъэузыншэ. Арат абы жиӏэр. Къытхуэкӏуэӏым, къытхуэкӏуэӏым жаӏэ, уей, сэ абы щхьэкӏэ гугъу семыхь къысхуокӏуэ, жиӏэр. Ахуэдэу зыгуэрэ къыфхуэкӏуэн хуейуэ, ахуэдэу щэхуу моуэ зыгуэрхэм феплъу, сэ сщӏэрэ, ахуэдэу фыщыт. Уей, ауэ зэрыщыт дыдэр сэ иджыпсту бжесӏэн. Зы тхылъ гуэр уеджэми, псом хуэмыдэу нартхэм теухуа эпосым ущеджэм дей, мис абы гъэщӏэгъуэн куэд уи нэгу къыщӏегъэхьэ. Сосрыкъуэти, Сэтэней гуащэти, Бэдынокъуэти, ахэр дауэду пӏэрэ зэрыщытар? Уи нэгу къыщӏэбгъэхьэурэ зы пщӏыхьэпӏэ гъэщӏэгъуэн гуэрым хохьэри, ар сурэту пщӏыну яужь уохьэ. Е псалъэм папщӏэ уэрэдыжь гуэр уедаӏуэмэ, уэрэдыжь гуэр фӏыуэ плъагъумэ, ар абы зытепсэлъыхь хъыбарыр, къекӏуэкӏар, ахэр уи нэгу къыщӏэбгъэхьэну ухуейщи, дауэ ар нэгъуэщӏ уи нэгу къызэрыщӏэбгъэхьэнур? Уэ езыр усурэтыщӏмэ, пщӏынурэ уеплъынура уи нэгум къыщӏыхьа пщӏыхьыр уэ езым пщӏыуэ мыдрей цӏыхухэм ебгъэлъагъун хуейуэра? Кӏэщӏу жыпӏэмэ, псори ар уэзыгъэщӏри, уи нэгу къыщӏэзыгъэхьэри, сэ си дежкӏэ ди адыгэ лъэпкъым и тхыдэра, и нарт эпосыр, тхыдэр, зауэжь блэкӏа ар. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, сэ адыгэ лъэпкъым имейуэ нэгъуэщӏ темэ, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ ауэдэу сфӏэгъэщӏэгъуэнкъым. Адыгэ мифологие, адыгэ эпос, адыгэ тхыдэ. Мис ар нэхъ яужь итыну сыхуейщ абы сытым деи. Псом хуэмыдэу нарт эпосым. Ар дэ ди тхыдэр псори къызэрекӏуэкӏари, ди культурэри, адыгэ культурэр псори и лъабжьэр нарт эпосращи, ар нэхъыфӏу тщӏэхукӏэ нэхъыфӏщ, абы теухуауэ нэхъ сурэт куэд диӏэмэ, ди художникхэм куэд нэхъыбэ ящӏыху, сабийхэр абы еджэмэ, ди щӏэныгъэлӏхэм ар и щытыкӏэ дыдэр къащӏэмэ, пэж дыдэу къекӏуэкӏар сыт а нарт эпосыр зытеухуар? Ар цӏыху куэд йолэжь абы, сурэтыщӏхэми къэдгъэлъэгъуэну дыхуей, ди нэгу къыщӏэдгъэхьэну дыхуейщи, кӏэщӏ дыдэу жыпӏэу щытмэ, нарт эпосым нэхърэ нэхъ сфӏэхьэлэмэти, нэхъ гъэщӏэгъуэни сэ сурэтыщӏу зыри слъагъукъым, абырэ нэхъ телъыджи, нэхъ гъэщӏэгъуэни. Сурэтыщӏ нэхъыбэм ящӏыхукӏэ си гугъэмкӏэ нэхъыфӏ хъуну. Ара ауэдэу сызэреплъыр. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ, упсэу, упсэу. Сэ мыбдежым ди нэтынеплъ пщӏэ зыхуэтщӏа ди хьэщӏэ лъапӏэм и лэжьыгъэхэм теухуауэ моуэ зы видео кӏэщӏ. деплъам си гуапэт. Видео жыпӏурэ? Машаллахь, машаллахь, зым нэхърэ зыр нэхъ дахэу Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, удихьэхыу апхуэдэм. Фэри Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Нтӏэ, зиусхьэн Аслъэн, мыпхуэдэу сыноупщӏынущ. Профессионалу ущымыту, ауэ аматер жыхуаӏэм хуэдэу сурэт пщӏым е умыщӏми сурэт сытхэм удихьэхыу, апхуэдэу ущыту щытым. Гъащӏэм и деж уи психологикэм е уи гъащӏэм сыткӏэ и сэбэп къокӏыну? Сурэт пщӏым е сурэтым апхуэдэу удихьэхым цӏыхур нэхъ губзыгъэ ищӏын е сыт къыпхилъхьэну гъащӏэм и деж? Уэри сымыщӏэ, Баязит, ар ауэ нэхъ цӏыхуфӏ ищӏын хуэдэу къысщохъу, сщӏэкъым. Нэхъ и гъащӏэр нэхъ дахэ ищӏын, и гъащӏэр нэхъ щӏэращӏэ хъун, нэхъыбэ зригъэщӏэнщ, сытым дей нэжэгужэу щытын. Фӏы ӏэджэ пылъщ абы. Дэ мыдейм дей тӏэкӏу сабий цӏыкӏухэр идогъаджэ, сурэт ящӏу. Ахэр абы щогуфӏыкӏ, ядэ-янэхэр щогуфӏыкӏ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, а сурэт щӏыным нэхъ нэжэгужэ уещӏ, нэхъ уегъэгуфӏэ. Аращи, хэти къригъажьэу сурэт ищӏынумэ, си гугъэмкӏэ фӏы дыдэ ӏуэхуфӏщ ар. Къызгурыӏуащ, уей нэжэгужэ узищӏыр наӏуэм абы пэжым ар. Сурэтыщӏхэм, Аслъэн, фщӏы сурэтхэр зэманкӏэрэ фогъэлъагъуэ, выставкэ жывоӏэ урысыбзэкӏэ, Тыркуми sergi, gösteri жыдоӏэ. Ар дощӏэ. Абы мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Уэ езым уи сурэтхэр дэнэхэм щыбгъэлъагъуэрэ, хамэ къэралхэми ущыщыӏэ хъуа? Иджыпсту сурэт гъэлъэгъуэныр, сурэт гъэлъэгъуэныр тӏэкӏу нэгъуэщӏ хъуащ иджыпсту, пэжым ухуеймэ. Илъэс зытхух ипэкӏэ выставкэ, выставкэхэм сыхэтщ иджыпстуикӏ. Иджыпсту выставкэхэр йокӏуэкӏ, ауэ выставкэм цӏыхуу къакӏуэм нэхърэ щэ бжыгъэкӏэ цӏыху нэхъыбэм ялъагъу интернеткӏэ къэбгъэлъагъуэр. Выставкэм цӏыхур щӏэкӏуэр сурэтхэм еплъынура, мыдейм дей унэм щӏэсу цӏыхухэм сурэтхэр ялъагъури, дауикӏ, выставкэр зыфӏэфӏ щыӏэщ куэду иджыри, ауэ выставкэм и мыхьэнэр нэхъ мащӏэ хъууэ, интернетым дей сурэтым и мыхьэнэр нэхъыбэ хъуурэ макӏуэ. Нетӏэ жесӏэжынщ сэри зыщӏыпӏэ дей дэзгъэхуати, выставкэ тщӏыну Америкэм дыкӏуауэ щыта дэ зэгуэр. Си ныбжьэгъумрэ сэрэ адыгэ сурэтыщӏхэм я сурэт, я лэжьыгъэхэр зэхуэтхьэсри, Америкэм Адыгэ Хасэм дыкӏуауэ щыта, абы къыщыдгъэлъэгъуат. Абы щыгъуэ Америкэм щыӏэ сурэтыщӏхэр зэрылажьэми деплъа, дэ дыдейхэр едгъэлъэгъуа. Куэд щӏащ абы лъандэрэ, ауэ мис абы лъандэрэ выставкэм сыхэту сыхъуауэра сэ. Абы ипэкӏэ зэи сыхыхьатэкъыми, ауэдэу зэ дыкӏуэри, Америкэм къыщыдгъэлъагъуэри, иужькӏэ выставкэм сыхэту хъуащ. Ауэ нетӏэ зэрыжытӏащи, выставкэм и мыхьэнэр нэхъ ешэха мэхъу, мыдрей интернетым къэбгъэлъагъуэр нэхъ дэшея мэхъу. Ар ауэдэу щӏэхъур сщӏэкъым, цӏыхухэр нэхъ щхьэхынэ хъуурами, выставкэм укӏуэн щхьэкӏэ унэм укъыщӏэкӏыу зыщӏыпӏэ укӏуэн хуей. Унэм укъыщӏэмыкӏыу уеплъыну хуеймэ, телефоныр щӏыбогъанэри, сыт хуэдэ сурэтыщӏым и лэжьыгъэри уоплъыф иджыпсту. Ауэ, дауикӏ, художник и закъуэу и лэжьыгъэр къэзыгъэлъэгъуэну хуейм, дауи, илъэсипщӏым зэ, илъэситху-хым зэ мис ауэдэ выставкэ ищӏу щӏэуэ зригъэпэщахэр, къилэжьахэр цӏыхухэм яригъэлъагъун хуей. Сэ ауэдэ зэи ауэдэ выставкэ си закъуэу сщӏакъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зэи выставкэ зэрысщӏын сурэт бжыгъэ зэи ирикъуауэ сиӏэкъым. Лэжьыгъэхэр е цӏыхухэм яхуэсщӏурэ, е ящэну сщӏыуращи, выставкэ пщӏын щхьэкӏэ лэжьыгъэ щэныкъуэ ухуей, е тӏощӏищ, е зы щэныкъуэ хуэдэ ухуеину, ауэдиз лэжьыгъэ сиӏэкъым, ауэ Тхьэм жиӏэмэ, мис иджы мы илъэс къэкӏуэнум къриубыдэу сщӏыну къыщӏэкӏынущ сэрикӏ ауэдэ къэзгъэлъэгъуэну къыщӏэкӏынущ си лэжьыгъэхэр. Налшык дей зэ къэзгъэлъэгъуэну. Мы дунейм къекӏуэкӏ зауэ-банэхэр зэ иухауэ щытамэ, зы щӏыпӏэхэми дыкӏуэнут, Турциеми дыкӏуэнут, Иорданиеми дыкӏуэнут, къэдгъэлъэгъуэнут ӏэджэ, ауэ зэрыфлъагъущи, уей, ди хъуреягъым дунейр зэхэзэрыхьауэ щытым апхуэдэу. Уэлей, пэжым, псом хуэмыдэу фи лъэныкъуэмкӏэ, мо Украинэ лъэныкъуэмкӏэ а зэхэзэрыхьам иджыри зэпымыу дегъэгузавэ, Тхьэм ар икӏэщӏыпӏэкӏэ иухауэ къыщӏигъэкӏ. Аслъэн, адыгэм дэ тхурикъун хуэдиз сурэтыщӏ диӏа? Хэкумкӏэ ирехъу е мокӏэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэмкӏэ уэ пщӏэуэ апхуэдэу сурэтыщӏ ди куэд, хьэмэрэ ди мащӏэ? Уей, сурэтыщӏ дэ диӏэм хуэдэ зыми ямыӏэ дэ сурэтыщӏ лъэщ диӏэ куэду. Дуней псом къацӏыхуу диӏэщ адыгэ сурэтыщӏ. Псалъэм папщӏэ, Црым Руслан и цӏэр куэд щӏауэ ӏуауэ цӏэрыӏуэу ар зы сурэтыщӏщ. Ари мыдейм дей си гъунэгъу дыдэу мыдейм дей щӏэсщ. Зэ хэкумкӏэ фыкъакӏуэмэ, Руслан дей дыкӏуэн сыдей зэ фыкъеблэгъэн. Етӏуанэр Хьэмид, Сэвкӏуий Хьэмид жари Россием я академием сурэтыщӏхэр иригъаджэу щолажьэ профессору. Итӏанэ Кӏыщ Мухьэдин жари и цӏэр зэхэфха хъунщ, ар иджыпсту Испанием щолажьэ, абы щопсэу. Ари цӏэрыӏуэ, цӏэрыӏуэ дыдэхэм щыщ, сурэтыщӏ гъэщӏэгъуэнхэм щыщ. Иджыпсту нэхъ щӏалэхэм щыщуи цӏэ куэд къитӏуэфыну, къеббжэкӏын щӏэбдзэу щытмэ, сэ нэхъыжьхэм я цӏэр бжесӏауэра, куэду сурэтыщӏ диӏэщ, итӏанэ ахэр псори зэщхькъым, псори гъэщӏэгъуэну езым я гъуэгу яӏэжу, езым я щӏыкӏэ яӏэжу мис апхуэдэу гъэщӏэгъуэн защӏэщ псори. Абыхэм теухуауи дытепсэлъыхьыну зыкъомрэ. Машаллахь, машаллахь. Уэрей, Кӏыщ Мухьэдин доцӏыхум, псомикӏ езбыи сыхуэзауэ щытащ. Итӏанэ Црым Русланикӏ апхуэдэу. Сыту хъарзынэ ар хъыбарыфӏым ахуэдэу куэду дызиӏэр сурэтыщӏхэр. Итӏанэ мыпхуэдэу сыноупщӏынут сэ иджы дэ Къэрмокъуэ, Къэрмокъуэ Аслъэн уэращ. Къэрмокъуэ Мухьэмэд фиӏэ мо Къэрэшей-Шэрджэсымкӏэ щыӏэу ар дэтхэнэра фызэунэкъуэщ, дауэ ар зэрыщытыр? Къэрмокъуэ Мухьэмэди. Къэрмокъуэ Мухьэмэду зытӏущ, зыщыплӏ щыӏащ, псэуащ Къэрэшей-Шэрджэсымкӏэ щыӏэр сцӏыхукъым, пэжым ухуеймэ, ауэ Къэрэшей-Шэрджэсми Къэрмокъуэ унэцӏэ щыӏэщ, Зеикъуэ къуажэ, абыи Зеикъуэ дэсщ Къэрмокъуэ. Ахэр дэ ди къуажэм икӏауэ щытауэра. Къызгурыӏуащ. Нтӏэ, ди нэтын еплъхэм, ди зэхуэсым кърихьэлӏахэм, сурэтыщӏ хъуну хуейхэм сыт яжепӏэнт, сыт хуэдэ чэнджэщ ептынт? Чэнджэщ тынши естын. Зыми уемыупщӏу уэ нэхъ дыдэу пщӏыну, нэхъ дыдэу плъагъур сурэт пщӏын хуейуэра. Псалъэм папщӏэ, шы птхыну уфӏэфӏмэ, занщӏэу къегъажьи, шы щӏы. Жыг фӏыуэ плъагъумэ, жыг занщӏэу щӏы. Хъуами мыхъуами къэпщӏэн щхьэкӏэ пщӏыуэ уеплъын хуейщи, умыщӏауэ къэпщӏэнукъым. Занщӏэу къебгъэжьэн хуейуэра. Дэтхэнэ ӏуэху фӏыуэ плъагъури ара занщӏэу къебгъажьэмэ, хуэмурэ хуэмурэ уесэнщ. Сурэтыщӏым зыри зэран къыхуэхъукъым, зы пэш щӏэтӏысхьи. Щӏыуэ щыс, мыхъумэ, аргуэру къегъажьи, аргуэру щӏэуэ щӏы. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, сурэт пщӏын щхьэкӏэ уэ фӏыуэ плъагъу гуэркӏэ къебгъэжьэн хуейуэра. Фӏыуэ умылъагъу гуэр сурэту пхуэщӏынкъым. Тхыдэр фӏыуэ плъагъумэ, тхыдэм теухуауэ щӏы. Удз гъэгъа фӏыуэ плъагъумэ, удз гъэгъа щӏы. Арат сэ чэнджэщу схужыӏэнур абы теухуауэ. Нтӏэ, уэ плъагъурэ илъэсищым уиту ухуежьэри бжьын блар пщӏащ. Абдежым абы зыгуэру удихьэхауэ къыщӏэкӏынущ, дауикӏ уэ. Итӏанэ шы пщӏыну щытым, шыр цӏыхуу хъун хуейщ, щытын хуейщ жыбоӏэ. Мыдэ теплъэ гуэрэ пщӏыну щытым, бгыри, мэзри, сэ сщӏэрэ, къэкӏыгъэхэми зыгуэрхэми ущыгъуазэу. Ахуэдэу щытыр сыт? Псалъэм папщӏэ, шым фӏыуэ хэпщӏыкӏыу, абы и зекӏуэкӏэ, и лъакъуэр зэричыр, сэ сщӏэмэ, и кӏуэкӏэхэр, ахуэдэхэм ущыгъуазэу хъуа нэужь, а сурэтри абы ещхьу, моуэ нэхъ псэ хэт хуэдэу пщӏын щхьэкӏэ абы ухуей щӏэхъур хьэмэрэ сыт хуэдэра? Уей, ауэдэу схужымыӏэн ар. Гугъум ар, упщӏэ гугъум ар зэптар. Шыр сэ шы схуэтхтэкъыми, схуэщӏтэкъыми, гугъу сехьт ӏейуэ. Иджыри фӏы дыдэу зезбгъэсагъэнкӏэ хъуну сэ иджыри сыбэлыхьураӏым, ауэ зы пщӏым мыхъум, абы мыхъуар къыбгурыӏуэм, аргуэру пщӏым, аргуэру зыгуэр къыбгурыӏуэрэ, хуэмурэ хуэмурэ шыр зиӏысри къыбощӏэ, сурэт щӏыкӏэри къыбощӏэ зэгъусэурэ. Дауикӏ, щӏалэ цӏыкӏу илъэс пщыкӏутху, пщыкӏух хъуам ищӏынумрэ куэдӏирэ ар куэдрэ зыщӏам зэрищӏымрэ дауи зыхуэдэнкъым. Нэхъыбэрэ улэжьэху уэри уесурэ макӏуэ. Занщӏэу зыри хъукъым, дунейм теткъым зыри лэжьыгъэ занщӏэу зэрыпщӏу асыхьэтым хъууэ. Дэрбзэрми идар, япэу идар зыри мыхъункӏэ хъуну. Щӏакхъуэ, щӏакхъуэ япэу зыгъэжьами, щӏакхъуэ игъэжьар зэ-тӏэу мыхъункӏэ хъуну жаӏэ, ауэдэу жаӏэ. Сурэтым дей нэхъыбэжрэ мыхъуу укъекӏуэкӏынкӏэ хъуну. Тӏощӏри, тӏощӏитӏи укъекӏуэкӏынкӏэ хъуну зыри мыхъуу. Ауэ фӏыуэ плъагъумэ, уигу ирихьмэ, уфӏэфӏмэ, уей, пщӏыну, дауи. Нетӏэ уэ къызэрыхэбгъэщамкӏэ, Аслъэн, уэ фӏыуэ иужь уитщ мыбы хуабжьу, мыхуэдэу илъэсищ фӏэкӏа умыхъуу абы удихьэхыу щыщӏэбдзакӏэ, таланти уиӏэти, апхуэдэу абыи ухыхьауэ бощӏэр. Псалъэм папщӏэ, сурэт щомыщӏ зэманхэм сыт узэлэжьыр? Нэгъуэщӏ хобби жыхуаӏэм хуэдэу ӏэщӏагъэ гуэр, щӏэныгъэ гуэр, нэгъуэщӏ зыгуэрхэми ухэт. Сытхьэра нэхъ узэлэжьыр? Куэдым сыхэта сэ. Дэрбзэру сылэжьа зыкъомрэ. Зыгуэрхэм сыфӏэфӏт сыдэну. Джанэ здыну, гъуэншэдж здыну сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэхэр сфӏэгъэщӏэгъуэну куэдӏейрэ къекӏуэкӏа. Иджыри содэ сэ зэзэмызэ. Профессионал сымыхъуами, талантышхуи симыӏэми, сыфӏэфӏщ сыдэну. Итӏанэ пхъащӏэуи куэдрэ сылэжьа, пхъащӏэ унэлъащӏэ сщӏыуэ сэ сщӏэрэ дизайным куэдрэ сылэжьати, а пхъащӏэн ӏэщӏагъэр иджыри сыфӏэфӏщ, иджыри зэзэмызэ зэризгъэпсэхуну абыкӏи сролажьэ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, ӏуэхугъуэ куэдым сфӏэгъэщӏэгъуэну сыхэтащ, ауэ иджы нэхъ жьы сыхъуати, сурэт щӏынымкӏэ нэхъ зыкъезгъэбэжа. Гъэщӏэгъуэн куэдым сыхэтат сыщыщӏалэм. Ауэ, ӏэу, уэри жьы ухъуауэ тхужымыӏэну дэ мес уи теплъэкӏэ ущӏалэ дыдэуи хуэдэм. Итӏанэ плъагъурэ дэ нетӏэ уэ ущезгъэблагъэм щыгъуэ дэ артист, сурэтыщӏ, щӏэныгъэлӏ жытӏэри дыблэкӏащ. Уей уэ икӏи у дэрбзэрым, икӏи у пхъащӏэм, икӏи сэ сщӏэмыгъуэрэ ӏэщӏагъэ щӏэныгъэ куэд уиӏэу къыщӏэкӏа. А псори къыжытӏэн хуеят дэ иджы. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, уей ӏейуэ хъарзынэм, ар хъуэпсэгъуэм апхуэдэу псоми хэпщӏыкӏыу упсэуну, ахэм удихьэхыу, иджыри содэ жыбоӏэу, дэрбзэру. Ар сыту хъарзынэ. Псори зы къэмынэ цӏыхубэм ӏуэхутхьэбзэ яхуэпщӏу аращ дэтхэнэ зырикӏи. Апхуэдэу хъуа нэужь ар ӏейуэ хъуэпсэгъуэм, Тхьэм уигъэузыншэ, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Мыбдежым зиусхьэн Къэрмокъуэ Аслъэн ди нэтын еплъхэм яхуэгъэзауэ псалъэ гуэр яжепӏам си гуапэт. Сыт яжепӏэнт ди нэтын еплъхэм ныщхьэбэ кърихьэлӏахэм? Куэд яжесӏэну сыхуейщ. Фи мурадхэр Тхьэм къывигъэхъулӏэ псоми. Хъуэхъуфӏу нэхъ хъуэхъу дахэ дыдэу щыӏэмкӏэ зыхузогъазэри, Тхьэм къывигъэхъулӏэ фызыхуейр. Узыншагъэ, дахагъэ, цӏыхугъэ, ныбжьэгъугъэ, лъагъуныгъэ куэду фи гъащӏэм хэтыну Тхьэм жиӏэ. Дунейм фӏыгъуэ куэд тетщ, дунейм фӏыгъуэу тетхэм щыщ тӏэкӏу-тӏэкӏу псоми Тхьэм къытлъигъэс. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ уи псалъэ дахэр, уи хъуэхъу дахэр Тхьэм псоми, псоми къытлъигъэс. Сэ ди нэтын еплъхэмкӏэ захуэзгъэзэнущ, пщӏэ зыхуэтщӏ ди нэтын еплъхэ. Фигу къэзгъэкӏыжынущ сэ ныщхьэбэ ди хьэщӏар, ди хэкужь Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыщ сурэтыщӏ ӏэзэ, адыгэ артист, щӏэныгъэлӏ, дэрбзэр, пхъащӏэ, дэтхэнэ зы ӏэщӏагъэри зиӏэ пщӏэ зыхуэтщӏ Къэрмокъуэ Аслъэнщ. Аслъэн, иджыри зэ фӏыщӏэ гуапэ пхузощӏ, си къуэш. Ди нэтыным зэман хэпхыу укъызэрихьэлӏам щхьэкӏэ тӏэкӏу гугъу уедгъэхьами, къытхуэбгъэгъунщ, интернетыр зэпыурэ мэхъури, апхуэдиз зэрыхъур. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Баязит, уэри узыншэ Тхьэм уищӏ, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Упсэу, упсэу, упсэу. Ди нэтын еплъхэм, къыдэплъахэм ныщхьэбэ фыкъыттемызашэу фыкъытхэтахэси, ди гуапэщ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Абдеж сэлам щызэтхыжынщ. Узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Тхьэм жиӏэ.